Ногӕй та уӕлахиз. Сфӕлдыстадон лабораторийы портал радон хатт ссис президенты гранты хицау. Ӕдӕппӕтӕй 6 милуан сомы. Проекты сӕйраг нысан горӕты ӕнцонвадат царды райрӕзтыл бакусын. Ныртӕккӕ ацы сфӕлдыстадон артдзӕсты фӕзынд ӕрмдӕсныты ӕрмадзтӕ, ахуырадон ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕзтӕ. Проекты архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ гранты руаджы байгом кӕндзысты ног фӕзтӕ. Хъавӕм скӕнын дзыллӕйӕн ӕрмадз, цӕмӕй адӕм цӕуой ӕмӕ кусой ног зонындзинӕдтӕ, ног фадӕттӕ, цӕмӕй хӕст кӕной. Ма нӕ фӕнды скӕнын хиконд, хикондӕн цыппар мероприятийӕн скӕнын бынат, цӕмӕй адӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ иу ӕрбацӕуой ӕмӕ сӕ ӕрмдӕснытӕ и уыдон сӕ куысттӕ равӕрой ӕмӕ равдисой. Адӕм та цӕмӕй цӕуой ӕмӕ зонгӕ кӕной ӕрмдӕсныты куыстимӕ. Гранты фӕрӕзтӕй фӕнд кӕнынц фӕз сифтонг кӕнын, цӕмӕй бынӕттон ӕрмдӕстытӕн фӕзына армукъа, хиконд, зӕгъгӕ. Уыимӕ ма наукон ӕмӕ ахуырадон лекцитӕ, бӕлцӕттимӕ фембӕлдтытӕ, кинонывты равдыстытӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ концерттӕ. Уыимӕ ма лабораторийы архайджыты фӕнды бӕстыхӕйттӕм базилын.